Hello family members, notun video ke welcome kuri ase. Aji toh ki video loi kena ahi ase koile toh, moi laga sathi Sumba, moi jon aji eneka log paise, etu karne bishi khushi pai kena Jisu ke bi thanks di ase. Kotha nokoa age te handshake lobo. Thank you so much. Aji toh moi jon log kura toh bishi khushi pai ase. Ene phone para toh iman lamba chora kotha koi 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 na ena thaki ase. Moi toh Mokokchung te thaki ase, tai Aboi te thaki ase na. Etu karne aji moi jon eneka log pa, aro tai para bi, sathi para bi, Sumba para bi tai laga kahani ki kobole ase, tai sob koi kena ahibo. Etu piche te ki kobole ase, koi kena jabo de, family members. Moi bishi respect kuri thaka ami laga YouTuber Wangba P Konyak, tai moi koa nisna phone te moi video ke media ke moi dikhi thakise. To moikhan manu, moikhan Konyak manu tai ena thaka moi najani, hoile bi media ke sai sai kene ena thaka time te tai para moi ke phone kurise, "Apuni kote thakise?" ena koi thakise. To, "Oh, moi to Aboi te thaki ase." "To apuni to ki bosti?" ena koise. "Moi to Tobu ase, moi Yongkao ase," ena koise. Tai koise, tai bi Okha ase, ena koise. Oh, media ke kotha koi koi thakise. To tai para moi ke, "Oh, ekbar to log kuribo," ena koi koi kene ena thakise. To aji moi nisna eko najana manu ena tai moi laga khol bisari kene ena aha para tai ke bishi khushi ena pai ase. Thank you, Aiba. Apuni ena aha para moi bishi khushi paise. Moi dibole eko nai. Isor para apuni ke long life dibo, apuni family ke. To etu nohoi kene 30 Wangba P Konyak Aiba, tai laga channel, tai laga family members khan kiman jon ase, bishi khushi pai ase. Apuni khan ke sob ke Isor morom salam bi etu koi ase, aro Isor para bi nalukhi kene apuni khan ke bi bishi ashirbad pabo koi kene etu ena koi ase. Aro moi laga naam toh Pumang Hupa, Pumang Hupa ase. Aro moi bosti Yongkao ase, to moi Aboi town te ena thaki. To eman dur te, tai Mokokchung te, aro moi Aboi te ena thakile bi, eki thaka nisna phone te kotha koi kene, hangshi moja kuri kene moi jon ena thakise. To tai ena eman dur te thaki kene moi bisari kene, moi khol bisari kene aha para, Aiba apuni ke bi bishi khushi paise de. Aro Isor para apuni family aro apuni laga ghor manu khan ke Isor para bishi ashirbad pabo koi kene moi bi etu ena koi ase. To moi laga testimony ekta duita ena kobo. Moi to handicraft banai kene bacha time para aji tak handicraft bi banai kene ena thakise. To ena thaki kene moi bana handicraft to dunia para dikha nai, najani. Aro moi to ghor te banai kene etu bikhai kene bacha khan school pathabo, ghor family ena maintain kuribo moi ena thakise. To ena thaki thaki kene kunuba sap khan para apuni ena banai kene lukhai kene nathakibi, apuni bi chutu channel ekta banaibi, ena koi thakise. Etu para moi jua sal te ena start kurise. Aro Konyak manu bi ena handicraft banai kene aro ki ki ena bishi para manu ena Aiba ena log paise. Aro tai bishi pare, tai bishi kam kore handicraft laga bi, aro bamboo cane, aro etu nohoi kene aro ki ki wooden laga aro ki ki laga tai napara Nai, nai, tai laga channel ke sai kene moi bishi khushi pai. Ahe, moi jun bi ase toh, koi kene ekbar toh moi jun log pabo. Moi prarthana te yad kurise. Ena thakise aro tai toh theng chapai kene ami laga ghor te ena ahi kene moi jun log paise. Poila toh media ke sai thakise. Etu pra bishi khushi paise aro moi toh channel sutu ase aro ami laga channel ke tai bishi support kuri thaki aro tai laga family members khan pra moi ke bishi support kuri thaki. Etia tak monetize bi hua nai. To aste aste na hoi jabo, moi ena akha ase. Thik ase. Etia sob manu pra sai ase. Aro moi pra para laga nohoi, apni pra para laga nohoi, family members tai khan opor te ase na, hoi na nohoi? Duijon pra kiman tak ki koi, kiman tak mehnat kurile bi toh, family members khan pra support kura nai, morom kura nai koile bi toh, duijon pra bi kiman tak mehnat nokurile bi, kurile bi, eneka ekta hoi jai na. Jisu aro family members khan tai khan mili kena morom kurise koile, duijon age jai toh na, eneka ekta ase. Aro moi ekta hudibo, yate Aboi te thaka toh apni khali etu handicraft banabole bohi ase na, na line ekta ase, etu hudibole mon ase. Hoi, moi toh church laga kam sutu mutu ena kuri kene, aro bacha khan ena school pathabo koi kene moi bosti pra moi ena Aboi te 2020 te ahise. Acha, acha. 2020 te ahi kene bacha khan admission kuribo koi kene aha toh Aboi Baptist Church pra, "Hey, Umang, apuni toh Aboi Baptist Church te mili kene thakibi. Acha. Aboi Baptist Church ke kam sutu mutu ekta kuri kene bohibi," moi ke ena koise. To thik ase koi kene moi etu church laga kam bi ena kuri kene aro etu handicraft etu sutu mutu etu banai kene moi ena thaki ase. Acha, aji duijon eneka log paise, bishi khushi pai ase. Koa nisna family members, yate Sati laga channel toh, tai laga channel laga naam toh Pamang Hoba eneka thakibo. Hoi. Morom pra kiman jon pra sai ase. Tai etia tak age te bi tai pra koi kena sai dise, monetize bi nokuri kena. Subscriber toh 1000 opor te eneka ase. Kiman jon pra sai ase, morom pra tai laga channel te jai kena check kuri lobi. Aro moi pra kineka kam kuri, tai bi bishi kam kuri kena ase. Handicraft cup khan ki ki bana, ene apna khan sai na sai kena kineka kam kuri na jai ase, apna khan bi tai Sati pra kineka banai na ase, eneka sai kena banai lobi, kiman jon pra sai ase. Etu karne tai laga channel toh moi title te bi thari dibo, description te bi link thari dibo, tate jai kena morom pra monetize toh hobole dibi, etu bi janai di ase. Etu karne kiman jon pra etu video last tak sai dise, thank you, hope kuri ase, support kuri dibi. Iman take ending kuri dibo de. Bye bye.